Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu ding makatuki, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Consuelo Abarrientos, John Rowell and April Manlutak, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Avelina Salonga, Jacob Frud Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Frolan, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet Romana, Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zafanta, Edgar Gatus, Eddie Gilas, Rosario, Robin, Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Jerry and Simon Nathan, Kate Gilas, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Mark, Jenny and Sky Bituin, Sel Gosyoko, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lian, Rodenel and Carlota Manlutak, Cristel Jane Sason, Jose Marie David, Remigio Serrano, Eliza Cadiz, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Prince and Michelle Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago Pangan and Faharin family, Eric Dutz, Sikat Almario family, Richard Paulo, Reina and Ricardo Giao, Carmelita Arce, Adolfo Garcia, Mar Emmanuel Abaday, Maria Pangilinan, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Soledad Serrano, Romeo and Luz Guevara, Carlina Hiledo, Michelle Hinco, Leonardo de Chavez, Sander Hinco, Anita and Doming Hinco, Tonggol Hinco family, Cory Regalado, Princess Lay, Christine Ray, May and Regine Punsalan, Ann and Jordan Hinco, Eshi Montemayor, PTC TESDA graduates, Janet Camagay, Maria and Presi Hinco, Remio Gosum Jr., Larry and Meng de Leon, Paulo, Larry May, Liam Paul Roncal, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Ginto, Ana Marie and Reniel David, Victor and Susana David, para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Catherine and Kevin Abarrientos, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Rueso, Marcelina De Omar, Ivy Santos, Ashley Jinro, Aldrin Paul, BM Tonton Torres, Cristel Jane Sason, Jose Marie David, Marina Santos, Rosita Lagman, Jessica Princess and Rodolfo Santos, Eliza Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Mineves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred, Ariel, Aliana and Anika Kayanan, Ralph Manlutak, Minerva Visda, Concepcion, Charmaine, Carissa, Maria, Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Jensen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Arcel and Sangrila Gilas, Franslen Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Joseph and Ruby Cuenco, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Estela Marie and Jay Ocampo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Eliser Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malvar, Josel Alvarez, Brian Datu, Romeo and Roa Manlutak, Mark Jenner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Quicho, Roselyn May Between, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Josep, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DiGiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Aaron Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Abreta, Mariel, Laika and Raymar Manlutak, Emerson Manugid, Nova, Nisha, Neil, Nicole Ocampo, Jolan Pineda, Marina Santos, Rosita Lagman, Jessica Santos, Princess and Rodolfo Santos, George and Marilyn Hinco, Santos, Angeles and Pineda family, Sally Santos, Alan Pineda, Frances Joy Ocampo, Ophel Mendoza, Kevin and Pam, Lakindanum family, Vanessa Dizon, Alphonse Klein Nulud, Adrian Nulud, Jiggy Rodriguez, Jean Andre Kayanan, Zandro and Lotis, Fernan and Pauline, Frederick Marcelo, Bondoc family, Rico Camagay, Emily Vitug, Ryan Dizon, Edward Payumo, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Arlene CJ Sanggalang, Precious Santiago. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Ostrio, Wenceslao Cañonera, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Offstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedia Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Marcelina Layug, Rosario Dairit, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Boscolos, Brigida Lansang, Ricky Lusung, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Jesus Kayanan, Sining Tarok, Leonardo Magtoto, Aida Misa, Ruby Mar Santos, and Rina Claire Salonga, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jennifer and Marina Santos, Florentino Reyes Jr., Remigio Serrano, Rodolfo de la Cruz, John Rel Dionisio, Tolentino Santos, Wilfredo Pasillo, Jose Castro, Eli and Arvin Flores, Evangeline Santos, Jun Sarmiento, Herminia Bedrijo, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Nenenita Canco, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Niña Lee Gonzalez, Rosario Gilas, Angelita Dabu, Alona Palo, Leslie and Audrey Louis Pineda, Anthony Gozum, Jay Kauleng, Ruby Mar Santos, Rina Claire Salonga, Jennifer Gozum, Jay Kauleng, Ruby Mar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Epifanio Liangco, Melchor, John John, Jaime, Clarissa David, Joe Tantenco, Ray David, Mary Jane Correa, Lani De Jesus, Yuri Frosina Aquino, Prince J. Manansala, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Rita Chonco, Mark Robert Abaday, Richard and Gilbert Cuenco, Mara Dizon, Mario Garcia, Teresita Jelly and Joseph Montemayor, Rico Camagay, Aurora and Margie Hinco, Gloria Doron. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honoria, Magdalena. Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Bienvenida, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Victoriano, Nolasco, Feliciano, Rosario, Miguel, Celso, Gordon, Jorela, Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lucing, Catalina, Pascual, Ricardo, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenido Senior, Bienvenido Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lizelle, Asto, Guadalupe, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Agata, Benjamin, Encarnacion, Patricio, Angelo, Ador, Brigida, Eduardo, Violeta, Zenaida, Paul John, Pedro, Paula, Rico, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, George, Nenita, Ernesto, Alfonso, Maxine, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Potenciano, Florentino, Florentina, Juanita, Leonardo, Casiana, Teresita, Eric, Alex, Felix, Arnold, Angelo, Miguel, Pasencia, Cora, Annie and John King, Corazon, Jerry, Nuring, Ronnie, Jesse, Among Popong, Umbilina, Ernesto, Pedro, Milagros, Catalina, Benjamin, Aurora, Cecilia, Loreto, Danilo, Hermoso, Joji, Tony Boy, Berta, Marivic, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Raymundo, Maxima, Francisco, Carlito, Ricardo, Bienvenido, Lucina, Bray, Buan, Abel Senior and Junior, Rosita, Reynaldo, Bray, Buan, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Consolacion, Remigio, Rodolfo, Chris David, Alberto, Willibrada Gozum, Rodel, Amable Pangilinan, Willie, Mark Lester, Bienvenida, Rogelio, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jose, Salvadora, Purificacion, John Montemayor, Rodolfo, Salvador, Feliza, Corazon, Rodrigo, Dalmacio, Tony Baluyot, Josefina, Angelina, Isabel, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Tito, Lourdes Ocampo, Ignacio, Milagros, Hermogenes, Concepcion, Ruben, Perseveranda, Ignacio, Ronel, Micaela, Marcos, Gonzales, Emily, Joel, Lino, Macaria, Angel, Lodi, Macario, Maria, Alejandro, Fernando, Deogracia, Aquilina, Luisa, Jose, Consolacion, Salome, Eusebio, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Eduardo Yap, Nicomedes, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Ernesto Vitug, Adel Nirik, at ding sablang maldak king purgatorio at lalung-lalu na ring ala nang makaganaka karela. Ing lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan taya pu ngening Domingo ing panahun ning Adviento, ing masayang pamanaya at pamigaganaka king pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. Mitmung kasalpantayanan, mitmung kapanayan, panalangin tamu pu na sana datang ne ing Ginu busal tamu. Sana mabie ya busal tamu. Sana manatili ya kekatamu, karing pamibie-bie tamu, at king pamiyutus-utus tamu, king metung at metung. At sana manatili ya karin king pusu tamu ing Ginu tang Jesucristo. Malugud tamu pung panalangin iti at anyaduan king Dios a Ibpa tamu karin banua. Datang na ka, o Anak ning Dios, at gawan mu keng kayabe mung migit matampang anak ning Ibpa karin banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Datang na ka, o Anak nang Maria, at gawan mu keng maigit matampang kawangis mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Datang na ka, o Talapangabus, kekaming kapanaligan at paintungulan, lumakad kang kayabe mi king dalan ning bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangamatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ing pamagkanta pu keng ligaya king Dios, malakto ya ngening panahun ning Adviento. Mikanta ne mu pung pasibayu keng mumunang aldo ning simbang bengi at king Kapaskuan mismu. Manalangin tamu. O magligtas ming Dios, italakad na sana busal mi at kambe mi ing metung a yatu at metung a kayarian ning kapayapan ning Ginu ming Jesucristo, at lugud a nungnu ring asuyuan king metung at metung, kabang susulung kami king mitmung kapanaligan papunta king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu kanaku, daratang na ing panaun nung kapilan ku tuparan ing pangaku ku karing memalen ning Israel at Juda. At king panaun a ita, palto keng manibat kang David ing metung a banal a usbong. Daptan na ning aring ita ing mayap at ing makatuliran king mabilug a bansa. Miligtas la ring memalen ning Juda at Jerusalem, at mibie-bie la king alang panganib. Ing siudad mayaus yang makatuliran ya ing kekaming Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Ginu, kaku ituru mu sa ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu la kaku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Pati tingapun ikang kakung purian. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Dadala no ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Ding sablang dalan ning Ginu katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu nang keyang kasunduan. Keka, O Ginu, itas keng kaladua ku. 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 Keka, O Ginu, itas ke ing kaladua ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Mananu na sanang paragulan no at palablaban ning Ginu ing kekayung lugud king metung at metung at karing sablang tau. Antimo ing lugud mi kekayu. King anti kaniting paralan, pasiknangan na ko lub ban manatiling ganap at alang kapintasan king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, angga king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ring sablang pinili na. Mingat kayu, e yu paburen ing mipasoso kayu king katakawan at pamaglasing, at e ko pa'y balisa king pamanintun kabiayan. Magkang dasnan na ko ning aldo ito a e ko makasadya. Uling datang ya ing aldo ito king e ra payadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya magsadya kayu king balang oras, manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayu at aligtasan yu ing sablang mangapalyari, at ban makayarap kayu king Anak ning Tau. At ngeni, kapatad, king uli ning Ginung Jesus, ausan mi ing kekayung kapanandaman, king lalu yu sanang pagkapilitan ngeni ing mibie-bie kayung kalugud-lugud, ing pamibie-bie a sukat yung tuntunan, agpang king abalu yu kekami ban maging kawili-wili kayu king Dios. Uling balu yu lo ring turu a ibat king Ginung Jesus a kekaming tiru kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili ko pung pakalukluk saguli. Gampanan taya pu ngeni ing pamamindisyun ning korona ning Adviento. Kanita pu, agad tayang isplika ining korona, retang berding makapadurut, anting simbulu na ning alang anggang Dios, alang kapupusan, forever ya ing Ginu, ating lugud na, ating amanu na, kabang-kabang panahun. Detang apat a dikulor kandila, apat a Dominggung pamanaya tamu king panyatang na ning Ginu. Megumpisa pu ini king 40 banuang pamanaya da ring Israelita bayu la miras king Promised Land. Itang maputing kandila, ing aldo na ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. Atin pung bayung interpretasyun a basa ku. Simple ya mu, simple ya mu. Itang mumunang kandilang maputi, sagisag ne ning Ginung Dios. Detang apat a kandila, sagisag de ring amanung love. Lugud. Love. 1, 4, 3, nga tamu. I, love, itang makapadurut, itamu. So, kapamilatan na niti pung korona, papasyag tamu, ing Dios, kaluguran na katamu ngan. Itamu pu ing buri nang sabian. Ing Dios, kaluguran na katamu ngan. At alang angga ing lugud na kekatamu. Lalung-lalu na ngening Pasku at karing balang aldo ning bie tamu. Talakad ta pu, ba tayang bendisyunan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka at pigkalub me kekami iting panahun ning Adviento, ing masayang pamanaya at masusing kapigaganakan king pangabait ning kekang Anak. Dintang ne kekami minsan ing Anak mu, i Jesucristo. Daratang ya kekami king aldo-aldo pamibie-bie mi, at panalangin ming datang ne sana king mituldung panahun. Kabang bebendisyunan mi ya iting mumunang kandila ning korona ning Adviento, palablaban mu karing pusu mi ing lugud mu kekami, ing lingap mu karing kapatad mi, at ing masabal mu king malilyari kekami ngan ngeni kasalukuyan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, mika ating palatandanan king aldo, king bulan at karing batuin. Ding bansa keti king yatu mangagulu la at malitu la uli na ning dayat malat at ning alun. Mangabungsul la ring tau king takut at king pamisip da karing bage mangapalyari king yatu. Uling mayugun la at milisya la dalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit dang daratang ing Anak ning Tau, busal na ning biga kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kabud magmula nang mangapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pamagligtas yu. Mingat kayu, e yu paburen ing mipasoso kayu king katakawan at pamaglasing, at e ko paibalisa king pamanintun kabiayan. Magkang dasnan na ko ning aldo ita, ay e ko makasadia. Uling datang ya ing aldo ita, king e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya magsadia kayu king balang oras, manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayu at aligtasan yu ing sablang mangapalyari, at ban makayarap kayu king Anak ning Tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Paburen yung akung mumunang diling mag-greet kekayung Merry Christmas. Merry Christmas mu naman pu kanaku. Merry Christmas pu. Tamang reaction. Merry Christmas. Bali pu, ining milabasan a aldo, at balamu pu, linub ku keng pisamban for the first time. Uling ini pung mengalabasan a aldo, medyu marok ku daramdaman, menguku ku, sinipun ku, melagnat ku. O, yawan aku kanya, COVID. Ali pu, ali pu. Balamu, meimpatsu ku mu, balamu, pengaglian da ku. Migmisa ku pu kasi ketang metung a balen e, at no katula kanaku, siguru atin kakagli karetang sinimba, apangaglian da ku. Nya, e ku pu balu ing pakiramdam ku keng sarili ku, nya, migpainawa ku pu, migkera ku mu, ining milabasan a aldo, at ngeni ku pa mu pu linwal, at maswelu ku pu, ing miyabe-yabe tamung pasibayu, ngening bengi. Dakal pu salamat, karetang pepadalang panulu, karetang pepadalang pamangan, ay, salamat pu kekayu ngan. At pu karetang menalangin pu para kanaku. Thank you pu. Kaniti pung mumunang Domingo ning Adviento, 40 Domingo reni, ing pamanaya, masayang pamanaya king panyatang na ning Ginu tang Jesucristo. Ing paganakan na kekatamu ning Ginu, atlung M. Atlung M. Mayaman, matanda, madaling mamatay, ali pu, ali pu. Mingat kayu, e ko magpasoso king pamaglasing at mialiwang bage-bage, manalangin parati. Deta pu ring atlung M, babie na ning Ginu. Mingat kayu. Itang mingat, a-explika me pu karetang adua. E ka magpasoso, manalangin parati. Deta pu ilang lon tamu pu, keng ebanghelyu tamu pu, reng ebanghelyu tamu, kaniting bayung banua, ing balamu fiscal year pu ning Santa Iglesia, e ya magumpisang January 1, magumpisa ya pu keng mumunang Domingo ning Adviento. Tang Lucas la ngan pu, ngening banuang si, reng ebanghelyu tamu. Lucas chapter 21, verses 25 to 36. Atlung M. Mimingat. Makananu yang i-define ing mimingat? Munang dili, magpasoso. E ko magpasoso king kalasingan, pamangan, at ali-aliwang bage, ngana ning Ginu. Nang buri sabian ning magpasoso, ing kaya aburidu tamu karing bage isipan tamung importante na e naman pala kailangan. Ing kaya aburidu tamu karing dakal a bage na e naman talaga dapat pisasabian. Ing kaya paimate tamu karing bage-bage na potang bandang tauli akit mu, e no man pala kailangan. Ita ing magpasoso. Minsan pu mengasal ku. 50th wedding anniversary. So, reng kakasal, matua na la, atyu no keng arap. Reng bisita da, atnu karakal, deng gang anak da, reng gang kamag-anak da abroad, minuli la ngan, ay, atnu kang e keng pisamban, kukule la, maliswas la, mibubulungan la, mipapagtsismisan la, mikukumustahan la, aburidu la, misabi-sabi la. E ku balu makananu kung lungub. Inaus ko pansin, magumpisa ta na pu. Menahimik lang bagya. Anyang magumpisa ku, ngindari, megumpisa. Aburidu la ngan karing mialiwang bage, kelinwan da ing pekaimportante itang penandit a ita, rening aduang matuang kakasal. Aburidu la ngan, nang sulud da, nang kanan da, ning kayabe da, no labat, kumusta na la, nang makanyan, nang milyari, makanyan, makanyan. Kailangan kwenta ita. Deni importante, deni aduang kakasal. So, ing gewa ku, inaus ko pansin dening kakasal. Ala ta pung pakialam kareng mangyeng areni aku. Isipan yu, itamu mung atlu, ngaku. Ampo ing Apung Ginu, so kasal da kayu. E yu aintindian deng magulung den, ngaku. At naku pu kasuelu karening matua, talagang ila man anyang lon ku la, ala lang pakialam. Ay, anggang mangye la ring e gana-gana, anggang kukule la ngan ding e gana-gana, anggang maliswas la ring e gana-gana, mialiwa kay. Ilang adua. At no kalugud, naku pu kainggit karela. Ketang tua dang ita, mitatalnan la pa gamat. Milawe-lawe la pa ilang adua, kaybat lon da ku. Maili la. Alang pakialam ring e gana-gana. Ing amanuan ku pung e ko mipapasoso karing bage e naman kailangan. Mipapasoso, keng English, buri nang sabian, so-so. How are you? So-so. What are you doing? So-so. What are your plans? So-so. What happened to you? So-so. Uting mipapasoso. Soso kang soso. Ala naman importante. Bali pu, sabian da reng scientist, pwede ta kanung mie for 6 months anggang ala tang kakanan. Anggang danum mu ing kakanan tamu. Pwede tang mie for 6 months. Pota buri da kayu nang kanan yu, nang ulam yu ngeni, nang kay. Pwede tang mie. E pu anting pamagmayabang. Anyang elementary ku pu, anggang grade 6. Grade 5, grade 6, magpantalon na kami. Pantalon. Buong grade 6 ku pu, metung ku pantalon. Metung. So, Lunes anggang Biyernes, yang sulud ku. Iyatsat-atsat ke mu. Panga Biyernes, pipian neng ma ku, panga Lunes ya na naman. Misadsad ku pu, buong school year, grade 6, adua ku pantalon. Minsan mung apansin de ring kaklase kung, "Ba't buri me yata ing pantalon a yan?" ngara kanaku. "Ali, adua la reni," aku. Pero metung yang. Misadsad ku. Misadsad ku. Pwede tamu pung kailangan importante ning kay pagkabalahan tamu. Panahun na naman ning eleksyon. Abala tamu, aburidu tamu, mipapagdebate, ining kandidato ku, iting kandidato, ining kandidato ku, na, ano. Alben yu ring kandidato yu, nu nyaman pakalukluk. Sige, mipate kayu. Basta ring boto kanaku la. Ala kung pakialam kekayu. Ilabas tamu pu anggang alalu reni. Nya ngana ning Ginu, e ko sana magpasoso karing bage e kailangan. Atin ngeni, ala bukas. Ala ngeni, male mu atin bukas. Milabas ngan ing e gana-gana. Amen? Amen. Kadua, manalangin alang patugut. E ko tutuknang manalangin. Nang buri sabian nini, magrosaryu tang alang patlod, kaybat na ning sorrowful, munta ka king glory, sorrowful, joyful mystery, mystery of light, simba ka renggang misa keng internet, tutukian mu la, e ka mamako arapan na ning TV mu o ning cellphone mu. Ausan mu ngan deng Birhen, Birhen de la Guardia, Birhen de la Regla, Birhen de la Kulapu, Birhen de, e na ka mamako keng pisamban. Aku mismu, palu-paluan da kayu, palualan da ko keni, nung makanyan ing isipan yung pamanalangin, alang tuknang e. So, nang buri sabian ning Ginung manalangin alang patugut, manalangin e sasawa, manalangin e tutuknang. Simple mu pu. Simple mu. Ining buring sabian manalangin alang tuknang. Nanu man gagawan yu, nukarin ko man, nanu man isipan yu, ninu man abe yu, nanu man pamalak yu, nanu man kukutang yu king bie, nanu man paninap yu king bie, nanu man kapagnasan yu, nanu man kakalungkut yu, nanu man sakripisyu yu, nanu man daranasan yu king bie, nanu man buri mung gawan king bie. Parati meng isipan, kayabe, kukutnan ing Dios. Kaya pu, nanu man gagawan mu, nanu man isipan mu, ninu man abe mu, nukarin ka man, e melalako ing isip mu ing Dios. Nanu man gawan mu, anti meng kayabe ing Dios. Nanu man babalakan mu, anti meng pakibalak ing Dios. Nanu man isipan mu, anti meng isipan ing Dios. E mamako, uling e na ka lalakuan ning Apung Ginu. Ita ing buri nang sabian ning manalangin alang patugut, manalangin alang tuknang. E ganang gagawan mu, panwalan mu, kayabe me ing Dios. Anya mali pung keni kayu kilub pisamban manalangin. Kaluan ning pisamban, bahala na ko king bie yu, ala yang pakialam ing Dios kekayu. Anya mali pu itang keni mu ing pisasabian espiritual, kalual karin, aliwa na ing pisasabian, ali. Bobo ko pung Kristiano kanita. E ustung Kristiano ita. E pwedeng ing mung sasabian na ning pari tungkul keng kabanalan, keti king pamibie-bie, kalual yu pamibie-bie, ala neng pakialam ing pari, ali pu. Anu pa ya yu pu, mali ita. E gana-ganang gagawan tamu. Atyu ko kilub pisamban, kalual pisamban, pakibalak ye ing Dios. Nung e ye isipan ning Dios kalual yu kening pisamban, anu pa ya yu? E na kayu naman isipan ning Dios. Amen? Amen. Ita pu ing mimingat. E ko magpasoso, manalangin alang atanat. Amen? Amen. Tauli pung kwento. Minsan pu atin kung ikit video keng YouTube. Adwa lang asu. Ating metung butul, mipate la. Kulang na mu, milaklakan la, mipanginis la, mipangaul la, durut-durut, mipapate la, lantuk na, mipapate la, pate. Keta metung butul, pate, pate la. E da apansin, ating metung asu, alang bulad. Dintang ya, ikit ne ing butul, kinua ne, penga ne, at tahimik yang meko. Detang aduang asu mipapate la, e miyari lang mete, minta la ketang butul, ala neng butul. Ita pung kena da ketang video ngana. Ita mung botante, mengari ta karetang aduang asung mipapate, milalaklakan. Kandidato keni, kandidato meni, kata putay ta mu, inin kanaku, inin keka. Ing kandidato, itang asung, ang pakialam ku keka ing adua, kinua ne ing pamangan, saka ya meko. Swelu ya. Kaya pa. Itang ating pakiramdam, mimingat kayu, ngana ning Ginu. Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Magbante kayu, manatiling makagising, alang patugut, manalangin. Ngana ning Ginu kekatamu king ebanghelyo. Manalangin tamung miyabe-yabe kang Jesus a kekatang Ginu, ban makapagsadya tamu para king keyang panyatang libutad tamu. At nga tamung manalangin, Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mabibie king takut, karing sakunang makayarap king yatu. Ban ing Ginu, datang ya at saupan na lang matalakad mitmung kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing magdulap katapatan at katuliran. Ban ing Ginu, datang ya at dinan nong kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing mebihag king pamikasala, ban ing Ginu, datang ya at antabayanan na la king dalan ning katuliran. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para karing manasang kabanalan, ban ing Ginu, datang ya at saupan na lang lalu pang sumulung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ume kang lumakad kayabe mi. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Blesilda Maglalang, Suzette Fernando, Leana Marie Bondoc, Tito Angeles, Meng Ocampo, Grace Mariano, Virgilio Tiamzon, Katli Gozum, Gregorio Gozum, Peter Joseph Serrano, Ellen Jane Elpedes, John Ezekiel Elpedes, Rosalie Cosme. At para pu karing menyindi king kekatamung Advent wreath, Jacinto ampo i Susan Giao, para karing karelang familia at ing karelang intention, para king kapagnasan da ri Cora ampo i Suzette Pangilinan Fernando, para king payapan nang pamaglakbeng Elisa Aquino, Maria Dolores Limbo, para pu king kapatad tamung masakit, Mang Apen Ricafort, para karing kaladua nang Juaning Sunglao, Brian Noel Buan, para karing Komi, at para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ding intensyon tamu, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. Ginung Jesus, magbante kami't manalangin. Mananu na sanang ing bie mi isadya na naman ing panyatang ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bieng alang angga, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, apakit mi keka ing kekaming kapasalamatan. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamagari mu, mipapami Ikabus mu kami king marok, O Ginu, pagkaluban mu keng kapayapan king panahun mu, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapagligtas. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ditak mu pung kababaluan, mumunan dili bisa tang pasalamat karing misawang minyindi keng mumunang kandila ning korona ning Adviento tamu, itang Jacinto ampo i Mang Susan Giao. Dakal pu salamat tang, palakpakan tala pu reng, salamat pu. At pasalamatan tala mu naman pu reng choir, deng Mirabilia Choir, ilang mikanta kaniting mumunang Domingo ning Adviento. Dakal pung salamat kekayu ngan. Balamu full force la pu mikanta ngeni. Thank you kekayu ngan. At deng mig-serve ampong memasa, salamat mu naman pu. Bukas pu, kaybat na ning misang alas 6, mitalaga lang pasibayu reng lectors, commentators, ketang misang alas 6 ning abak. Kaybat itang misang alas 9, atin la pung meeting deng maidens, deng babaing mag-serve king Santa Misa. December 5 to 7, wa pin pu ing Triduum tamu, misang novena para king Immaculada Concepcion. December 8 ya pu ing kafiesta na ning Immaculada Concepcion, 5:30 ning gatpanapun, deng misa pu magumpisang December 5, Domingo ita, 6, 7, and then 8, Miyerkules pu, 5:30 ning gatpanapun ing misa. Iti pung kafiestan, makatalaga ya para karen mung babai. Pero e na buring sabian, e la pwedeng simba reng lalaki. Welcome la pu ring lalaki. Oneng deng intention tamu, kareting kilub na niting novena, angga king kafiesta na ning Immaculada Concepcion, para kareng nganang babai. Atin tamu pung misa para kareng lalaki. Itang Lunes ning sinubling mebie, fiesta ning San Jose nga tamu, fiesta ne pung Santiago. Nya luluwal la ngan deng lalaking magkarpintero, mabibindisyunan la kanita. Ala tang aldo para karing babai. So, manibat pu ngeni, ing December 8, tatalaga taya para kekayu ngan pung babai. Babaing talasawa, babaing mebalu, babaing ating asawa abroad, babaing mamulubi, babaing maswerte, babaing e gana-ganang babai pu, kekayu pu ing intensyon da reting misa. Kaybat na pu ning misa, balang misa, detang papa-bless, birthday, ating intention, anniversary, magbiahe la, mag-test la, atin lang pakisabi, agnan-agnan da na kayu mu pung i-bless. E tunggal-tunggal, atin lumapit mag-bless, birthday ku pu. Koy, atin lang lumapit, birthday ku pu. Atin lang lumapit, atin, piagnan-agnan da na kayu mu pu ba nang metung ing blessing, okay? Kaybat na pu nita, deng ating papa-bless imahen, rosaryo at mialiwang gamit ning para king spirituality, ila naman pung i-bless ku, okay? At kaybat, me-postpone ya pu ing balamu preliminary draw ning kekatamung raffle. E ya pu ma-raffle keng November 29, ali ya pu. Ing preliminary draw, kenya pung December 5, Domingo, kaybat na ning misang alas 5:30. So, magumpisa pu bukas, deng kekatamung fiesta committee, mapagla pung ticket, retang interesadung sali, sali ko pu. Para keng langan proyektu da ring fiesta committee reti, para king kekatamung pisamban. Anti na pung saup king kekatamung pisamban. Sali ko pu anggang tungga-tunggalan mung ticket. Kaybat, ausan ko pu, reng anak mag-aral Betis Elementary School na e pa mebinyag. E pa mebinyag. 10 years old pababa. Pa-register na ko pu keng opisina, dadalan ye ing kekayung birth certificate, palista na kayu, uling binyagan da kayung minsanan, kareng daratang a Domingo pu. Announce ku na mu pu kapilan. Kailangan la pa mu pung magparehistru deng anak, 10 years old below, ding mag-aral pa keni Betis Elementary School. Nung mag-aral ko pu Santa Ines, Santa Ursula, manaya ko pu. Muna la rin king Betis Elementary School. Kaybat kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal, i Rainiel de la Peña ning Minalin, da kasal ya kang Cristel Joy Rongalia ning Santa Ines. Keng San Guillermo pu, Bacolor, ing kasal da. Kaybat November 29, Monday, day off ya pu. November 30, holiday ya, ala mu rin opisina kanita, pero atin pung misang 5:30 ning gatpanapun, November 30, fiesta neng Andres Bonifacio. ampo i San Andres, apostol ning Ginu. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para karing intention tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpleng assignment bukas. Mabibie ko pu, mabibie kayu bukas, Domingo, para mu bukas. E ye paisipan ing Lunes o Domingong daratang. Kalinuan ye pa mu pu ita. Basta't mabibie kayu para mu keng Domingong ita. Okay pu, intindian ye pu? Live in the now. Mabibie kayu mu para ining Domingo ngeni. Okay? Saka ne pu itang Lunes o Martes. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.